Does dim ots os wyt ti'n ceisio dod o hyd i'r draed yn y byd gwaith, yn symud ymlaen yn dy yrfa, neu'n dechrau rhywbeth newydd, mae yna brentisiaeth ar gael i ti. Fe allu di wneud swydd rwyt ti'n ei charu, ennill cyflog, dysgu mewn ffordd sy'n addas i ti. Gwna ddewis doeth, bydd yn brentis. Bydd prentisiaeth yn gyfle i ti ennill wrth ddysgu, weithio ar y cyd a staff profiadol. Ti ddatblygu sgiliau penodol i dy swydd, ennill cymwyster a gydnabyddir yn genedlaethol, gael mynediad i gyfleoedd datblygu a chamu mlaen pellach. O fusnesau bach sy'n dechrau i sefydliadau rhyngwladol, o lefel tygau i lefel graf, o 16 oed a throsodd. Gyda dewis o 23 sector, mae prentisiaeth ar gael sy'n addas i bawb, ac mae ganddyn nhw fanteision clir. Bydd gen ti hawl i dal gwyliau, amser astudio penodol, becyn cymor llawn, gyfleoedd cyfartal. Does dim ots beth yw dy amgylchiadau. Cer i llyw.cymru/prentisiaethau Cymru neu ffonia 0800-828-4844. Prentisiaethau. Dewis doeth. Un o'r 23 sector prentisiaeth yw'r diwydiant creadigol. A dyma fydd ein ffocws yn yr adnodd hwn. Theatr Genedlaethol Cymru i ni, sef cwmni cynhyrchu yn yr uniaeth Gymraeg. I ni yn cynhyrchu sioeau i deithio ar hyd y wlad yng Nghymru ac hefyd wedi'i wneud yn rhyngwladol. I ni'n teithio i canolfannau, i theatrau ac i ambell safle benodol hefyd. Felly ni'n gwelen bwysig iawn yn y Theatr Genedlaethol i ddatblygu sgiliau ac i fentora pobl o fewn y sector ac i hybu pobl i ddod i fewn i'r sector theatr. Mae fe bwysig iawn i ni ac ddim mor hir yn ôl gyda ni prentisiaeth technegol a fe nath e cael amryw o brofiadau o fewn y sector. Morgan James i fi o Lamfed a dwi'n 19 blwydd oed a tu a blwyddyn hanner yn ôl nes i bennu prentisiaeth gyda Theatr Gen yn gyfyddin. Prentis technegol o'n i, jyst yn dysgu pethach amdano llwyfan a nawr fi'n llawrydd am enjoy a gweithio yn y maes. Y cwbl o fynydd yn ôl nes i actually wneud bach o profiad gwaith. Wyn nes i gweld yr actual yr cynllun ma'n dod mas a nes i still awr yn meddwl actually mae hwnna'n really good opportunity so nes i just mynd amdano fe straight away. So, nes i actually ffeindio'r apprenticeship trwy un o bobl o'n i'n gweithio yn cael profiad gwaith yn just tagio fi ar Facebook yn gweud gael am hwnna. Wrth gweld hwnna, nes i mynd trwy'r wefan Llywodraeth Cymru a nes i ddysgu lot wrth hwnna er mwyn helpu fi trwyddo i cael dewis i fynd amdano fe. Ar y tad, so hwnna oedd y cynhyrchiad gyntaf nes i weld gyda Theatr Gen. O'n i jyst yn dysgu popeth, so mae bod tro o'n i'n cerdded mewn i'r stafell ymarfer neu o'n i'n mynd i helpu nhw mewn lle, o'n i jyst yn dysgu popeth, gymryd y bethau, tyma, fel i roi golau lan y siwt i wneud hyn, le i roi speaker na, tyma, fel i wneud hyn, so oedd hwnna'n jyst yn agor i'r llygad fi. O'n i'n lwcus iawn fel apprentice i actually cael mynd ar daith ar un o'r teithiau, a daith na oedd Estron. Ar hwnna, oedd un bachgen oedd yn gweithio efo fi, Dan, technegwr, ond oedd ysyn rhywun i helpu fi. So nes i wneud popeth, nath e ddysgu fi gymaint, bod nes i wneud y golau yn rhai llefydd sain, oedd fideos yn ni, so ni'n wneud hwnna. Dim challenge. Wedyn, jyst wrth bod fi'n bennu dweud i'r gen, nes i ar nyrsys fyd, a ni'n gweithio fel sain rhif 2 ar hwnna, so ar hwnna nes i ddysgu. Cyfle da iawn i fi i actually mynd mas ar daith to fel llawrydd wedyn jyst yn dysgu mwy a mwy a mwy to trwy'r amser tan gweithio o dan bobl arall. Y fi gyda'r meditation o fod yn apprentice yn lot o bethau really. Y ffaith fwyaf yw hands-on. Nath Theatr Gen roi actual cyfle i fi fod yn hands-on a actually dysgu mas ar y job achos o'n i ddim yn really mynd i ddysgu lot yn mynd mara. Ti'n cael ei mynd i gwaith bob dydd, mae challenge newydd y ti, neu mae rhywbeth newydd y ti'n neud. A to, fel apprentice, mae hwnna'n really, mae'n cool i neud, a ti'n cael ei fel, mae challenge newydd y ti bob dydd. A os o'n cael ei talu i wneud e, mae fel sef bod ti'n actually yn gweithio'n llawn amser, o ti'n dysgu fyd, so ti'n gweithio rhwng, a ti'n dysgu, a ti'n ennill arian,
rhywbeth arall oedd yr actual cymhwyster o cael rhywbeth ar diwedd y peth, so ti wedi gwneud apprenticeship, ond oedd rhywbeth dati wedyn, so oedd level 3 dy fi'n sain gwleio a llwyfan. Fi'n credu ti yn cael lot o anifiniaeth, achos ti cael challenge newydd bod i, ddim ond nhw'n gweud, rhaid mae'n gynti wneud hyn, a ti'n bod, falle tro cyntaf bydd rhywun yn helpu ti, ar ail dro bydd rhywun yn gwylio ti'n neud e, ond y trydydd tro, lle di fi'n off y bendi na'n neud e. Mae'n tyth all yn credu yw'r holl cysylltiadau ti'n neud. So, ti'n cwrdd o gwahanol bobl a ti'n gweld gwahanol ffyrdd o neud y ddech. Ie, yeah, so o'n i'n mwynhau bod yn rhan o'r tîm, jyst oherwydd o ti'n gwneud ffrindiau a stwff fel la, a pawb na i helpu ti. So, pawb yn siol neud ti'n well, a siol cael ti'n neud ddech bach yn well i cael just neud ti'n barod i fy mas ar ben dynan yn diwedd. Loes o gwahanol prentisiaeth i gael mas yna. Os chi'n meddwl bod e'n rhywbeth, byddech chi'n joio, mae werthech chi jyst wedi edrych ar gwefan Llywodraeth Cymru a dysgu mwy, achos mae fel mynd i coleg, really, ond chi'n cael arian amdano fe a chi'n cael hands-on experience. Felly fe nath Morgan fwynhau ei brentisiaeth gyda ni. Fe nath e ganolbwyntio ar yr elfen sain, fe ath e ati i weithio gyda ni ar sioe gerdd hefyd ar ddiwedd ei brentisiaeth fel peiriannydd sain. Mae sawl y swydd gwahanol yn bodoli o fewn y sector ac o fewn yr adran cynhyrchu hefyd, fel gwisgoedd, goleio, creu fideo, adeiladu set ac yn ogystal hefyd â sain, sef beth na Morgan fwynhau fwyaf. Helo, Dan dwi, a dwi'n ddylunydd sain ac yn gyfansoddwr cerdd i'r theatr. Mae dylunydd sain angen sgiliau creadigol a thechnegol i weithio ar sioe theatr. Yn greadigol, bydd rhaid i fi siarad efo'r cyfarwydd yr artistig, dylunydd y set a'r gwisgoedd, a'r dylunydd goleio hefyd, er mwyn trafod ffordd bydd y cynhyrchiad yn sowndio ac yn edrych a theimlo. Beth yw'r aesthetig? Efallai fydd hi'n fodern ac yn arbrofol, neu falle yn hanesyddol ac angen swnio'n gywir ar y cyfnod. Falle mae'n sioe gerdd efo band neu'n bantomime. Gwylwch y clip yma o set yn cael ei newid yn ystod sioe a sylwch ar y sain a'r golau yn cydweithio ar y set a'r gwisgoedd. Mae'r amser mae'n cymryd i cael popeth yn ei le wedi cael ei nodi'n fanwl a'r newidiadau yn y sain a'r goleo wedi rhaglenni i gyd fynd yn dyn. Ynglyn â'r elfen dechnegol, mi fyddai'n sgwrsio gyda'r tîm cynhyrchu am bethau fel a fyddwn ni'n teithio neu'n aros mewn un theatr? Os na fand a music byw yn y sioe? Pa speakers a microphones sydd angen? Os angen llogi radio mics neu ddesg cymysgu digidol fancy? Pwysig iawn i drafod yw faint o arian sydd yn y budget i sain. Mae cynhyrchiad yn gallu bod mor fach ag un actor ar lwyfan yn siarad. Ac eto, mae'r fawr a sioe gerdd West End efo cast enfawr a chyddorfa. Dwi am ddangos ychydig o siample i chi o ffordd mae sain a chyddoriaeth yn gweithio mewn sioe theatr a'r meddalwedd dwi'n defnyddio bob dydd i greu cynllun sain. Dyma cynhyrchiad ar enw Drydwen, yn cwmni ar enw Chimera. Yn Chimera yn cwmni Circus. So mae'r offer sy'n ar y llwyfan i gyd cael ei ddefnyddio ar gyfer gwahanol dernau o acrobatics a aerials a pethau fel yna. So mae hwn yn dangos lot o bethau i wneud efo'r theatr. Ni wedi cyrraedd props o adar fanna, wneud nhw hedfan. Mae'r set wedi cael ei goleuon lyflu yn taflu cysgodion ar y llwyfan. Mae'r dynesu mewn lan y rhaff yn mynd i wneud dawns o'r rhaff yn y funud. Dwi'n chwarae'n fyw ar y llwyfan fanna. Chwer gyda, mae'n wer music prydferth i matcho'r ddawns prydferth mae'n neud. Ond os ni'n newid mas y music, mae'n cael effaith hollol wahanol. So mae'r music yma yn dod o'r rhan gwahanol yn y sioe. A mae'n rhoi naws hollol wahanol i'r olygfa yma. Lot fwy sinister, sy'n ni'n gweud. Ac os fi'n trael hwn, wel, mae hwnna jyst yn wrong. So dyma'r olygfa lle oedd y music sinister yna i fod i bodoli. Allwch chi weld bod y music a'r goleo yn gweithio fyna efo'i gilydd i
neu rhyw deimlad anesmwyth efo golen tafrau cysgodion yn y cefn. Mae yna lot o sain yn dod o ddiair y cyfrifiadur. Mae yna lot o sain yn cael ei chwerau'n fyw gan y cerddwr, sef fi. O'n i wedi tar a lot o offernau taro a gwahanol bethau. Hefyd, mae yna lot o be maen nhw'n galw spot effects. Mae yna effaith yn dod lan yn y funud lle mae'n llwygo'r dylledyn off yn hyn. A mae yna cael ei cywio o ddiair y computer. A wedyn, mi oedd yna ddawnsio. Gallwch chi weld y tri box D ymlaen y llwyr yna? Wel, maen nhw'n tri speaker, monitor speakers. A maen nhw ar gyfer chwarae'r music roll ar y llwyr yna, fel bod ni gyd yn gallu dawnsio a cadw mewn amser i'r music a peidio colli'n lle ni. Handi iawn. Dyma'r recordiad greiddiol, wedi recordio fe yn Logic Pro. Lan fan hyn, allwch chi glywed y drymiau, a'r bass guitar, a'r guitars. So, yn Logic Pro, mae yna, allwch chi cymysgu gyd efo'r mixing desk fan hyn. Mae yna filoedd o wahanol offerynnau fewn yma, chi'n gallu dewis. Mae yna miloedd o gwahanol lwpiau, drum loops, a pethau i wneud efo music dance, a pethau fel yna. Bo fath o pethau chi'n gallu wneud o fewn Logic fel yna. Ond i redeg sioe yn fyw, dyn ni'n iwso rhaglen arall, meddalwedd arall, fyr nhw Q-Lab. Q-Lab yw'r meddalwedd dyn ni'n iwso i cywio sain yn y theatr. Mae hefyd yn gallu cywio goleuadau, a fideo a captionau ac yn y blaen. Mae'n hyblyg iawn. Fyn hyn, dyma be ni'n galw yn cyw stack. Dyma gyd o'r cywiau mewn sioe fyn hyn o 1 i 49 yn y sioe yma. Y sioe yma yw y tad gan Theatr Genedlaethol o 2018. Nethon ni weld rhywbeth bach gynnau fach. So, nawr ni edrych ar cyw 21 a 22. So, mae 21 fyn hyn, a 22 hanner ffordd lawr fyn hyn. So, beth sy'n ti fewn fyn hyn? Mewn ni eich bach o piano. Piano mae'n newid ar y ffordd trwy ddo. Mae'n bach o spacey. Mae efo ni rhyw effeithiau sain metallic yn mynd mlaen fanna. Mae efo ni... Pause yna. Fyn hyn. Mae efo ni sain adar, ond dyn nhw ddim yn dod fewn am 6 eiliad. Mae yna fel delay bach. A mae hwnna achos bod y goleuadau am newid am 5 eiliad a fi eisiau nhw dod mewn ar ôl goleuadau. So dyna beth yw pwrpas troi delays bach ar lefel hyn. A dyna'r ddau peth arall, mae'r snaps yma, mae yna un fan hyn a mae yna un fan hyn. A mae nhw fod cyferbynnu efo'r goleuadau yn newid. Mae'r un cyntaf mynd i ddigwydd yn automatic o fewn hwn. Mae'r ail un dwi'n mynd i cywio fe. So nawr ni edrych pryd i cywio fe nawr. So mae cyw gynta yn mynd i ddigwydd tu'r top fan hyn, na'i cywio fe just about yn syth, a pan bydd y boi yma'n clywed y piano yn dod fewn, bydd e'n troi o gwmpas a gadael y stafell. A wedyn, bydd y golygfa yn newid, mae'r goliad yn newid fyna, gobeithio efo'r snap gynta yma. Awn nhw ymlaen, awn nhw ystod lawr, ddiff y boes yma fewn a gosod y bwrdd, a ail cyw fi yw pan mae'r boi yma yn cyrraedd y drws. Ti efo na, pan mae'n mynd mewn trwy drws, dwi'n mynd i cywio 22 snap 8 a gobeithio bydd y goleuadau yn matcho lan berffaith efo. Cawn weld. Right. A ni ffordd trai arni. Lle ni bwrw'r go button enfawr yma fan hyn, ond dwi'n mynd i wasgu'r space bar achos mae'n haws. Right te, co'n i mynd. Ffordd a fi. Metallic yn dyfo, dyfa, goleuadau. Good. Mas am yr wylan yn dyfewn, yr ardd. A dwi'n mynd i paratoi at y cyw nesaf. So, dwi'n mynd am y drws a fi'n cywio fe nawr. Woohoo! Coni, da iawn. Mae yna amryw o ffyrdd fewn i weithio am un y theatr. Efallai bod chi eisoes yn gwneud drama yn yr ysgol ac yn bwriadu mewn mlaen i'r brifysgol neu goleg drama. Mae yna gyrsiau theatr technegol ble gallwch chi ganolbwyntio ar sain a gole a set, props a gwisgoedd ag ati. Neu, gallwch chi ddilyn trywydd prentisiaethau.
ble gallwch chi ddysgu'r holl sgiliau yma mewn adeilad theatr go iawn, a'r gynhyrchiadau go iawn a hyd yn oed teithio gyda sioe byw. A'r gorau oll yw byddech chi'n cael eich talu cyflog hefyd tra bod chi'n dysgu. Ar gyfer sain yn arbennig, os oes profiad gyda chi o gyfansoddi neu perfformio, os ych chi'n chwarae mewn band neu'n gallu cymysgu sain byw neu setio lan system sain, bydd y sgiliau yma'n helpu chi gael swydd yn y theatr. Ac wrth gwrs, mae'n amryw o swyddi eraill i gael yn yr adeilad, tu ôl y llwyfan yn adeiladu set a props, neu yn y swyddfa docynnau neu marchnata neu felysia. Ac efo'r holl bobl ma o wahanol gefndiroedd, mae'r theatr wastad yn lle diddorol i weithio. Dwi'n meddwl bod prentisiaeth yn gweithio'n arbennig o ddan yn sector ni, yn y sector greadigol. Mae'r sector ei hun yn chwilio am bobl sydd yn bobl gwneud. Felly'n ti'n chwilio am bobl i ddod i fewn i'r diwydiant sydd isio gwneud efo storis sy'n barod i ddechrau o'r diwrnod cynta i weithio'n galad, i fod yn greadigol, i greu. Yr atab sydyn ydy, maen nhw'n cael blwyddyn o swydd i ddechrau fo'i. Maen nhw'n cael blwyddyn o gyflog. Maen nhw'n medru byw a gweithio a gwneud be maen nhw'n garu wneud gobeithio. Maen nhw'n ffeindio gyrfa. I mi beth sy'n bwysig ydy, da ni'n cymryd lot amser i recrwtio'r math iawn o bobl i'n prentisiaeth ni. Da ni'n chwilio am bobl sy'n gwneud swydd am flwyddyn. Da ni'n chwilio am rhywun sy'n gwneud gyrfa. Maen nhw'n cyfarfod gymaint o bobl yn y flwyddyn yma fel bod nhw'n medru cael gyrfa sy'n mynd yn ei blaen. A maen nhw hefyd yn cael cymhwyster nad yn nhw'n gorau talu amdano fo. Ni ydy'r unig bobl sy'n cynnig prentisiaeth yn y sector yma. Ni sy'n edrych ar ôl y diploma. Ni sy'n edrych ar ôl y prentisiaid am y flwyddyn i wneud siŵr bod nhw'n iawn ac yn hapus. A dwi'n licio meddwl na ni ydy'r anti yn y canol rhwng y prentis a'r cyflogwr i wneud siŵr bod bob dim yn iawn. Mae'r prentisiaeth newydd mae sgynna ni rŵan, y cynllun newydd, criw. Mae o'n meddwl bod cynhyrchiadau a cwmnïau yn medru cyflogi prentis am gyfnod y cynhyrchiad yn ytrach na blwyddyn gron. Mae yna asiantaeth yn cyflogi'r prentis am 12 mis. A mi ydyn ni wedyn yn medru ffeindio y math iawn o gynhyrchiad i bob prentis yn mynd o falle tair wsos i 6 mis. O ran yn cyn brentisiaid ni, allai'n pa mor falch ydw i o bob un ohonyn nhw, ond mae yna rei yn arbennig yn gwneud yn hynod o dda. A mae Sara enghraifft yn fflio, a dwi'n siŵr y bydd hi'n mynd yn hynod o bell. Sara Erami, dwi yn reiddiol o Sir Fôn, ar hyn o bryd yn byw yn Gaerdydd, a dwi'n newyddiadurwr digidol i ITV Cymru. So ar hyn o bryd dwi'n gweithio i Hansh S4C, so dwi'n newyddiadurwr llawn amser i ITV Cymru, a wedyn dyn ni'n cael ei cymysiynu gan S4C i greu cynnwys i bobl ifanc. Sy'n amazing, cos dwi eisiau creu cynnwys lle dwi'n bersonol yn gallu gwylio nhw ac mwynhau nhw. Yn enwedig mewn maes materion cyfoes a newyddion, mae yna gap mawr yn y farchnad i hynny. So bod yn rhan hanfodol o creu y cynnwys yna yn really amazing o gyfle. A dyna ni ar hyn o bryd yn gweithio ar gyfres o rhaglenni dogfen i YouTube o'r enw Grid, sy'n amazing a dwi'n bydd fatha dwi wedi gweld ar hans y blaen. Da ni yn creu pethau newydd ag exciting i'r platform sy'n gres. Wel, o'n i wastad efo diddordeb o weithio fewn y cyfryngau a sgod fel maes creadigol, o'n i wastad yn berson creadigol. Ond dwi erioed i bod, dwi ddim person y mwyaf academaidd yn y byd. A dwi jyst wastad wedi dysgu o gwneud ag ers ysgol, really, dwi wedi bod yn gweithio rhan amser mewn swyddi, bob math o swyddi, really.
ac dyna ydy'r ffordd dwi'n dysgu ora. So pam wnes i gweld y cyflen dydy fyny, es i amdano fo, ac oedd o jyst ddim be oeddwn i'n disgwyl. Dwi'n meddwl mae pobl tueddu i feddwl pan ti'n meddwl amdano prentisiaeth, oedd rhywbeth oedd engineering neu rhywbeth oedd mynd i plymio neu rhywbeth, ond o'n i heb di meddwl amdan fo yn y maes neu'r cyfryngau yn yr aspect yn ydy. So pam wnes i glywed mwy amdano fo, oedd o jyst yn seimio fydda perfect, fydda ffit perffaith i be i'r ffordd o'n i'n licio dysgu. A dyna nath apelio fi rili to gas gwneud o. Mae'r prentisiaeth nes i yn un yn y maes creadigol a digidol. So mae hwnna yn galluogi ni i fynd fewn i maes newyddiadurol neu unrhyw faes o fewn y teledu a ffilm a gweithio mewn amryw o rôls gwahanol. Oedd na rhai yn yr prentisiaeth wedi mynd mewn i maes lle ydych chi'n gwneud rôl penodol am yr oll amser. Ond efo ni yn ITV Cymru, oedden ni wedi cael y profiad o wneud pob math o bethau. O gweithio camera, o gweithio fewn y galeri, ystiwthio, newyddiadurau, digidol, cyflwyno rhai pethau a gweithio fewn social media hefyd, sy'n rhywbeth sy'n rili diddori fi as dwi'n gallu cofio. Ond oedd o'n jyst yn rhoi cyfle i chdi drio bob dim, ac oedd yr qualification hefyd yn eitha eang, so o'ch chi'n gallu cyfro lot o bethau o fewn yr un qualification. Oedd o bendant yn well na be o'n i wedi dychmygu. Oedden ni'n meddwl bod yna lot fawr. Mi o'na lot o waith papur adolygu a gwaith cwrs, ond oedd yr aspect sort of practical lot fwy, ac oedd o'n lot fwy enjoyable fel dyn ni'n meddwl. O'n i'n meddwl bod o'n mynd i fod yn lot o waith, efallai mewn rôl. Do'n i'n siŵr os o'n i'n mynd i fynd fewn i rôl penodol ac fyddai'n stuck yn y rôl yna, ond maen nhw mor agored i ti trio be bynnag. So oedden ni'n cael fflwtio o amgylch a gweld lle oedden ni'n ffitio yn y gweithle, sydd ddim yn rhywbeth mewn unrhyw gyrfa arall ti'n kind of yn applio am swydd a ti'n aros yn y swydd yna. Ond yr opsiwn o gael y rhyddid yna yn rili, rili dda. O'n i mewn swydd yn gweithio mewn retail, so oedden ni fod got cyflog eitha iawn o be o'n i feddwl. Ond o'n i wastad yn meddwl am dan prentisiaeth oedd rhywbeth sy'n is mewn tal, really. Ond dyna ddim newid o y swydd i mewn retail i'r prentisiaeth. So oedd o fel, oh my god, dwi'n gallu gweithio ag cael qualification mewn maes dwi eisiau gweithio yn a cael ei talu amdano fo. Oedd o'n i fel, oedd o'n mind-blowing. Os ydych chi'n meddwl am gwneud prentisiaeth, gwnewch o, a jyst cael digon o hyder a byddwch yn eich hunan, a mae bob dim ydych chi wedi, fatha, o bob profiad ydych chi wedi cael mewn bywyd, bydda fo mewn gwaith neu mewn ysgol, neu mewn prifysgol, mae hynna gyd yn ddefnyddiol o fewn prentisiaeth. Ac os ydych chi'n berson social yn amlwg, ewch amdan prentisiaeth oherwydd, mae hwnna'n elfen mawr o'r prentisiaeth. Dwi yn newyddiadurwr llawn amser yn ITV Cymru rwan, a mae hynna mond oherwydd y prentisiaeth, so ewch amdani. Gwylia Dewis Doeth Prentisiaethau Cymru, neu ffonia 0800 228 48 44.